J'ai du temps libre, mais je me laisse aller à une forme de tristesse inutile. J'entre dans un délit pour souper à l'heure des retraités. Hot dog et poutine dans une assiette et un bol en plastique. La télé est allumée, mais s'il n'y a pas de son, les bruits de la friture et les échanges se mélangent comme dans une cuisine un samedi soir. Étonnant le réconfort que l'on retrouve dans un délit. Dans la rue, les gens semblent poursuivre quelque chose d'étranger, tel le futur, telle la tristesse qu'ils laissent tomber lorsqu'ils traversent la rue pour qu'un automobiliste pèse sur les gaz et l'écrase à jamais. Sur le piédestal de son perron, elle reçoit les enfants, son corps immense comme un havre. Ses filles balaient le plancher, à tour de rôle, ramènent le butin dans le porte-poussière. Croûte de pain, running shoes, pêle-mêle, que faut-il garder? Elle me parle de ses voyages en train, de Normétal, là d'où elle vient. Les gars jouent au baseball dans le terrain vague devant les sheds à charbon. La chicane commence. J'ai touché au but. Non, tu y as pas touché. Elle crie de sa voix d'homme. Mon petit déplaisant, reviens sur le trottoir tout de suite. Tu vas avoir la volée quand ton père va revenir. Un jour, elle revient de Montréal. Elle s'est fait opérer pour le cœur. Elle a une crise cardiaque en descendant de l'autobus. La rue est dépeuplée. Ben, tu seras mort peut-être. Tu dis cela comme une chose toute simple, naturelle, aisément imaginable avec un peu de bon vouloir. On voit que tu n'as pas l'habitude, l'expérience de ce genre de choses. Moi non plus, et pourtant. En vain, nous chercherons à la boutonnière du jour un signe de ce deuil. En vain. Car le jour est lumière et marche dans le compromis séculaire du temps et de l'espace. Ô toi qui grandis à la vie, nanti de chères inepties. Demain, les mêmes mots flotteront sur les lèvres. Les mêmes doigts se coinceront dans l'engrenage. Les mêmes cris se perdront dans le halètement stupide des vielles, car les broyeurs sont nés de la pensée des hommes pour broyer les hommes. L'asthme de l'atelier embrasera le vent léger dessus nos têtes éclatées pour la gloire ultime du chiffre. L'incohérence s'est faite chair, l'ermite s'est fait diable, mais qu'on te pende 3 fois encore si tu n'arrives pas à péter le béton noir du ciel. Le plus surpris des dieux ne sera pas celui qu'on pense. C'est un vœu, ce n'est pas un vœu. Que désirez-vous, ma fille? L'envers et l'endroit, dans une même coque. Le sens de tous les sens, mon père, l'œuvre souveraine. Agenouillez-vous. Écartez la cuisse, le postérieur plus haut, vers l'avant. Là, au fait de la table, cherchez l'étrier. Je vous en prie, mon père, je veux seulement un enfant. Tu es une femme, tu n'es pas une femme. Priez, ça viendra. Ça ne sera pas ce mois-ci. La cruauté ordinaire porte un sarrau fatigué. Rayure présidentielle. C'est notre président, l'œil embué par la hargne. Il règne dans une enveloppe virale, dont la destruction non segmentée d'une polarité négative.
En d'autres mots, c'est une infection maligne qui prend le nom d'homme, permute l'habit quand il le faut. Kaki jungle, chemise à galons, cravate présidentielle. Au fond, toujours le même motif, tyrannique, pathogène, et son pouvoir est sans limite. Il contamine notre race. Solidaire, malgré le dégoût. Humble, au chevet de la virulence. On ne se débarrasse pas de lui. Ce malade, ce furieux le cœur crevé par la hargne. On évite de lui tourner le dos jusqu'à ce que la dignité l'élimine. Le temps a filé dans les eaux troubles du pays, et nous voilà désarçonnés dans la tempête, avec le cliquetis des sous qui dégringolent. La détonation d'un avion en plein vol. On ne sait plus dans quelle histoire s'aventurer. La distance vicieuse pose ses jalons, éloigne le poids de tes mains. Nous nous sommes tant aimés, dans ces soirées accrochées aux fenêtres, nos ombres allumées pour la cérémonie. Aujourd'hui, j'ai le cœur qui palpite, contre l'hiver et ses traverses d'amitié désertées. J'ai mal à ma mémoire, et ça sent le bitume autour de mon lit. Je suis dans mon canot et je prie. Je prie en pensant aux ancêtres, aux gens d'ici qui ont inventé le canot, tout fait d'écorce et d'amour et de délices. Je descends la rivière qui se trouve au pied de la montagne, là où mon ventre pagaie avec ma tête. Les ruisseaux devenus mes veines, voilà que je plane vers ma destinée, emporté vers un non-lieu où je suis né, là où 1000 fois je serai mort, au centre de ma joie, tout en accord avec les truites qui nagent pour moi, avec les truites qui nagent en moi. Car mon canot, c'est plus que ma vie. Mon canot, c'est mon passé comme mon espoir. J'y reste libre, infiniment je flotte, jusqu'aux nuages qui m'emportent vers les eaux de Mars et au-delà. J'arrive au quai à l'heure orange, juste comme s'en va le soleil et ta vie. Un point lumineux dans le ciel, une illusion, reflet déjà disparu. C'est ici que tout a commencé. Tout est ici, dans le commencement, dans le noyau dur du présent. La chair des étoiles tout autour tourne sur elle-même et tu regardes jusqu'à ne plus voir. Tu regardes jusqu'à l'effacement des mots qui s'échappent par les trous dedans ta tête. Un tourbillon, une fois encore, laisse flâner ses couleurs, sillage furtif sous le règne de la ferveur. Restent les ors et les turquoises, la mer et 2 planètes veillant.